Bener-bener dah. Nggak punya mainan ondel-ondel. Lah begini lah kecil amat ya. Aduh, gedean juga badan gua ini. Lah, gua mau masukin ke badan lah kagak muat ada di kepala. Lah ngapa gua begini amat sih ya? Roman-roman ya. Aduh, nah kalau gua lihat di sana noh, adanya ada ondel-ondel yang gede noh. Bener-bener dah gua paranin dulu dah. Ah, ayolah. Kali sana yang mana yang gede bisa gua masukin, bener-bener dah. Aduh, ondel-ondel. Nah, begini amat sih punya gue ya. Lah, kagak kayak punya orang-orang ini. Lah kecil banget, lah cuma tangan doang bisa masuk. Lah masih gak kalah sih sama si Mumu. Wah, no si Mumu gue lihat no. Punyanya pun sama sama gua. Bener-bener dah, coba gua akurin dah. Aduh. Lah lu Pok, sini Pok. Lah punya empo sama punya kita sama nih Pok. Lah iya Mu. Lah, no ada yang gede no Pok. Coba Pok, lepas di pala kita agak muat Pok. Lah sama. Tuh, gua juga di tangan doang tuh muatnya. Nah, ini bagaimana nih Pok? Yang enak Pok. Nah pokoknya kita mau masuk nih Pok. Ayo, Pok milih yang mana nih Pok? Ya Pok, ya ganti lah ya. Ini kita yang ini Pok. Ih jangan Pok. Ini punya kita. Ini kita aja masuk gede tuh kan. Saya mau badan kita. Berarti tuh. Oh, kita menang. Hehehe. Kita menang. Ya ilah. Ya udah lo kalau lo duluan mah ini gue masukin yuk ke dalam. Ayo ayo. Lo gue masukin ini. Nah, ntar ya ayo masuk. Ah, lo diam aja sini dah. Ah, ayo coba gue bopong. Ah, dah tuh lo diem aja sini. Tadi lo nungguin gua. Nungguin gua dulu masuk. Iya. Nah, lo bagaimana gua masukin ya? Ya udahlah. Gua gak mau kalah-kalah. Ya, gua lewat belakang dulu dah. Masuknya kan enakan ya. Tuh kan. Pok, ayo kita joget. Ya cocok, Pok. Ayo, Pok. Iya sih. Empok berebut mulu sama kita. Lah, elah. Kalau di dalam tuh enak. Goyang, Pok, terus. Iya, udah, ayo. Ha, ngicil-ngicil. Asik, Pok. Goyang, Pok. Hehehe, Pok, mau kemana? Ye, gua mau nyobain di dalam ondel-ondel. Lah, ternyata enak juga dimasuk ya. Aduh. Udah lu jangan berebut, masing-masing aja mau keluar. Aduh, gua mau goyang-goyang. Ya, Pok, ngicil, Pok. Goyang, Pok. Asik, Pok. Ngicil-ngicil kita. Iya. Waduh, udah lu depanan. Udah, iya bener, iya. Udah. Asik, Pok. Waduh, lega, Pok. Mantap. Udah, ayo, Pok. Udah di dalam nih. Gua masih di dalam. Ya, iya, gua juga di dalam. Udah, lu cium aja gitu, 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 gitu. Iya, asik. Goyang nih, Pok. Aduh, Pok. Gitu, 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 gitu. Weh, Pok, lu, waduh, lu jatuh lu, Pok. Lu jatuh di, lu ada kena batu kali situ lu. Hati-hati. Tenang aja lu, Pok. Nah, kita mah udah lihai. Tuh kan, ya, ya, aduh, aduh, jatuh, Pok. Aduh, Pok. Aduh, ya, kita juga jatuh, Pok. Aduh, Pok. Aduh, bener-bener deh, Pok. Aduh, nah, kita keluar deh, Pok. Pala kita pada bejul. Aduh, iya, gue bener, aduh, pala gue pada kucing-kucing keliling. Bener-bener, ternyata masih dalam ondel-ondel, pada Pok, ini kan pada gede. Aduh, kita kali jadi kagak enak, Pok.